Bon dia. Uh, diumenge de Pasques. Diumenge de Pasques pràcticament són les 12. No falta un minut i mig. No falta un minut i mig per les 12 del migdia i és diumenge de Pasqua. Per tant, estem a 31, si mal no m'equivocs, demà, dilluns de Pasqua, que ja serà 1 d'abril. Avui ha canviat l'hores, con lo que ara canviat l'hora si t'estàs llevant, perquè seran les 12 d'aquí un minut, però tu a lo mejor aún estàs en la 11. Saps què vull dir? Avui la reflexió que farem seran els canvis polítics, canvis en lo que és la direcció d'una empresa, canvis en la direcció de la teva casa, si te divorcies o si te separes o si te vas a vivir con la teva nova parella o si de cop els teus pares se separen i de cop has de viure un rato amb la mare, un rato amb el pare, o de cop tu mateix decideixes canviar un poc d'estil de vida en la teva pròpia casa i decideixes fer un gir a la dreta o a l'esquerra o al centre en la intimitat de la teva llar. I tot això ve a col·lecció mitjans anys 80, quan jo era molt piccolo, ragazzo, són les 12 i una hora menys en les Canàries, les 11 en Canàries. I les 11 si encara no t'has canviat l'hora perquè avui, esta matinada, ha canviat l'hora. Ara ja estem a horari lectiu, ja sabeu que, per exemple, a l'Argentina i molts països d'eixe món no canvien l'hora, que diuen que és pitjor per les animalets i per les coses, que en el fons no millora tant el que l'economia de l'electricitat, etc. Però en canvi altres llocs com Espanya i Europa sí que volen fer el fuso horario lo cambian. Esto viene a colación tot que justo va a haber muchas polémicas el no 3 años en le, sí, en le, ¿cómo decirles? Yo creo que va a ser el 80, 80, no sé si va a ser 84 o 85, ahora lo confirmaré, ahora lo vais a confirmar estos porque i pues mira lo pronte que va ser, que jo només tenia 5 anys. Va ser el 82, Tyler Hackford, i els protagònics eren Richard Gere, Debra Winger, Louis Gossett Jr., David Caruso, Lisa Blount i a mi, a nosaltres, al vaixell, la Lisa, el Bacher, que era l'amiga de la personatge de la Debra Winger, i David Keith. David Keith, ya sabéis que es una academia de marines. Acordaos al principio que es aquello de sí, señor, sí, señor, no sé qué. ¿Vale? Y tuvo dos Oscars. La mejor canción, que la canta, por suposat, la canta a ver, una cosa que te voy a decir. Al Joe Cookers, ¿vale? Però lo fort que aquest any ja nosaltres nos vam desganyitar molt l'any següent, perquè la pel·li és de l'82, però llavors el 83. Jo estava aquest any molt content també pel Mundial de Futbol, pel Mundial de Futbol que va passar en Espanya. I que ja sabeu que la mascota era el... Claro, la mascota... Ve lo que te quería decir, lo que te quería decir, que claras. La mascota era el naranjito. Pero claro, a diferència dels Globos d'Or, on sí que van estar nominats, va estar nominat tot quiquis. Millor actor el Richard Gere, millor actriu la Debra Winger, millor actor de repartit de secundari Louis Gossett Jr., i llavors revelacions, Larissa Bolt de David Cage i el David Cage, que és l'amic, spoiler, tirarte los ojos un momento, a Suïcidi de la Dutxe, és el David Cage, estava també com a actor secundari i actor revelació, però el més fort de tot, el més fort de tot, és que de cop, en lo que viene a ser a Japó va guanyar millor pel·lícula estrangera, és que la pel·lícula ja us dic que la va batir tot en aquella època. I doncs llavors, en el que és els Globs d'Or, Golden Globes, jo pensava pues, que premien el David Kidd, que està fantàstic, està fantàstic, i no. Ja els Globs d'Or van decidir premiar a Louis Gossett Jr. i lo fort i lo trist per nosaltres en el vaixell, en el No Man's Land,
va ser que ja en els Oscars el David King no el van ni nominar, a la Debra Winger sí, i el muntatge de la banda sonora i la cançó. I va guanyar finalment la cançó i el millor actor del repartiment. Tot això ve a rebuf de que el Louis Gossett Jr., amb 87 anys, que no són pocs, s'ha mort un dia d'estos. S'ha mort un dia d'estos, jo crec que es va morir, mira, lo vamos a buscar, irem a buscar-los en el Wikipedia, que sempre se ponen, sempre estan molt al dies. Ell va néixer el 27 de maig del 36 a Sheepshead Bay, a New York, United States, i es va morir, mira, abans d'ahir, el divendres, a Santa Mònica, Califòrnia, United States. I no és que lo fes malament, perquè ho feia bé com a militar, com a marine, d'estos muy recta, muy serios, però que en el fons, molt en el fons, tenia un bon cor, sí que lo feia bé. I, per exemple, el capitán Ahab, que era el nostre capitán en aquella època, li van encantar. Però hi va haver una mica de motín a bordo en esa època perquè estaven ja cansats los majors. Jo que era infant en aquella època, jo tenia 5 anys. Pero, y a mí esa tupe de dureza, la verdad que no me daba tampoco con mi estilo, lo que pasa es que yo tampoco tenía la DIL porque era menor de edad, pero iba a haber una especie de motín a bordo y hubo un cambios. Hubo una votación, el motín a bordo va a ser en votación. En votació, però claro, en el fons va ser una monitor que va una votació, ara no me'n recordaré exactament de quantes mans alçar, tampoc me recordo, jo crec que va ser a mar alçada, perquè ahí tenies que assumir lo que tu votaves i defenderlo. I va guanyar, com dir-te, per un 77% més que l'altre. O sigui, un 33 sí que és cert que lo guanyaron los que estaven a favor d'un tipus de organització, estructura i poder piramidal, on el capità Hub era el líder del nostre vaixell, del No Man's Land, però al final, depèn d'aquest motín del Caine, motín a bordo, una altra època va esdevenir, més o menys, en la segona etapa de lo que vendria a ser la transició política espanyola, que era por otros lados, eran Españas, y allá en el bar nosotros en la época, no me recuerdo dónde estaban, porque yo en prou feines sí estava aprenent al que era el català, el castellà i un poc d'anglès i d'esperanto, que l'esperanto per suposat també lo parlàvem en el vaixell. I sí, al final el 77% de los que podían votar, que eran los adults, crec que los adults ahí para votar, lo que es votar, ya al 16 podías votar, va guanyar el Capitán Haddock, que era un poc més surrealista. La seva manera de portar el vaixell era un poc més surrealista. I amb això nosaltres vam estar molt tristos, aquell any 1982-83, però vam tenir que assumir la derrota del David Keith, que és l'amic del personatge Richard Gere, an officer and a gentleman, i vam tenir que assumir la victòria de Louis Gossett Jr., ¿vale? Però tot i així, entonces, nosaltres, com el que no quiere la cosa, no como lo que no quiere la cosa, sí que la quiere la cosa y sí que la vamos a cantarlas. Depèn d'esta reflexió un poc absurda que us he fet, però que és interessant perquè veus que sempre és important dar el teu vot, i com podeu veure jo, encara que quedi aïllat dintre de Catalunya i ser una cosa que millor per tot el joc polític espanyol tingui una importància relativa o limitada, jo votaria el Salvador Illa del PSC, perquè jo crec que fa falta un canvi de timó i mal millor dit, en la que és l'ètica i l'estètica i de la política catalana, de lo que ve a ser el govern de la Generalitat. I llavors, per tots vosaltres, Up Where We Belongs, An Officer and a Gentleman, guanyador de la Lockhart a la millor cançó 1983. Va per vosaltres. Vinga, totes. Who knows what tomorrow brings? In a world, fear her survive. All I know is the way I feel when it's real
I keep it alive. The road is love. There are burdens in our way, but we climb a step every day. Venga todos. Love lifts us up where we belong. When the eagles cry on a mountain high, love lifts us up where we belong. Far from the world alone, and where the clear winds blow. So shine on the used to be, where the lights looking behind. All we have is here and now. All our lives are there to find. The real is love. There are mountains in our way, but we clean a step every day. Love lifts us up where we belong, where the eagles cry on a mountain high. Love lifts us up where we belong, far from the world we know, where the clear winds blows. Time goes by, no time to cry. Lives you have died alive. Should love lift us up where we belong, where the eagles cry on a mountain high. Love lift us up where we belong, far from the world we know, where the clear winds blow. Love lifts us up where we belong. Pues miras, vamos a hacer esta porque ahora nos hemos enterado con with 29 Years, creo que en las pequeñas, de las 3 o 4 hijas de Brooke Willis sí, nominada solo una vez al Globo de Oro Golden Glove para Ghost, for Ghost, Best Female Protagonist. Ah, Dios mío, que me saldrá mañana, que precisamente la veo hoy por esta noche, o esta noche la veo esta noche yo, en qué pasó en el Culpa Río, una de las últimas películas de Stanley Donen con Michael Caine y tal. Que no me salen, nenas. Demi Moore. Pues la hija pequeña de la Demi Moore y el pobre que ya se ve que no se acuerda de nadie, pobrecillo mío, Bruce Willis, le han diagnosticado con, sí, a sus 29 años con autismos. Y entonces pues vamos a cantar una de las más famosas canciones de una de las más famosas películas de Bruce Willis, que no es otras que de Armageddon's Iron Miss, un clásico, que tampoco le dio el Oscar, pero sí, por supuesto, nominación a la Diane Warren, esa que cada año este año la han nominado para la peli de los chetos, que se ve que la peli es malísima, y la canción la verdad que tampoco valía muchos, pero nosotros, esta nos gusta, como baladística de estas, de sacarlo todo de grupos medio heavies, está
bastante bien. Te puede regañitar y puede darlo todo sin ningún problema. Sí. Es una película que sin esta canción, la película no es buena, no es mala, es lo que es. Es muy de finales de los noventas. Sí, un poco como La Roca, un poco como... Como toda la que hizo Nicolas Cage en esa época. Las Rocas, pero a mí más que La Roca me gustaba la del avión con él. I could stay awake just to hear you breathing. Watch your smile while you were sleeping. While you're far away and dreaming. I could spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment forever. Every moment spent with you is a moment I treasure. Don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep 'cause I miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream will never do. I still miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. Lying close to you, feeling your heart beating. And I'm wondering what you're dreaming. Wondering if it's me you're seeing. And then I kiss your eyes and thank God we're together. And I just want to stay with you in this moment forever, forever and ever. I don't want to close my eyes. I don't wanna fall asleep 'cause I miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream will never do. I still miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. I don't wanna miss your smile. I don't wanna miss one kiss. Well, I just wanna be with you, right here with you, just like this. I just wanna hold you close. I feel your heart so close to mine. And just take it in this moment for all the rest of time. Yeah, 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 yeah. Don't wanna close my eyes. Don't wanna fall asleep 'cause I miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest thing will never do. I still miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. Like I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep 'cause I miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream will never do. I still miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. Don't wanna close my eyes. Don't wanna fall asleep, yeah. I don't wanna miss a thing. Oh, yes. Que una cosa clara, clarinetística. Sí, chiquillos. Y el tema creo que nos quedaremos en 90s. Porque esta noche yo me voy a ver Don't Blame Me to Rio. Exactamente. Porque ya son muchos días en casas y ya la verdad que no quiero más de sufrirlas. No quiero más de sufrirlas. Pues mira que
Mira, yo lo siento. No, no lo siento porque aparte ya sabe que vamos a hacer un poco cuatro bodas y un funeral. Que sí, que sí, que sí. Que os lo digo, aparte otra vida, vamos a poner con voz alta el anuncio este que sale este actor que a mí me gusta mucho. Y la chica también es muy famosa, la de White Lotus, White Lotus. Pues la de White Lotus. Sí que sé ella, la de White Lotus. Aubrey Plaza, Dan Levy, Aubrey Plaza, fantástico el anuncio. Para nosotros el anuncio del año y finiquitado lo decimos. El anuncio del año nos encanta. También es cierto que nosotros, como tenemos Jersey Loewe, que compró Ramón en uno de sus momentos de subidón, subidón, pues ahí que también tenemos unos zapaticos Gucci's. Pues mira, claro que sí, chica. Y ahora el Love is All Around de los Wet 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 que el cantante está como que te lo comes. Al cantante de los Wet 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 te lo comes. Tal cual, chicos. Venga todos. For weddings and the funeral. I feel it in my fingers. I feel it in my toes. And love is all around me. And sort of feeling wrong. It's written into it. It's everywhere I go. Yes, it is. So if you really love me, come on and let it show. You know I love you, I always will. My mind's made up by the way that I feel. There's no beginning, nothing nowhere. 'Cause all my love you can depend. I see your face before me as I lay on my bed. See, I cannot get a thinking of all the things you said. Oh, yes, I did. You gave your promise to me, and I gave mine to you. I need someone beside me in everything I do. Oh, yes, I do. You know I love you, I always will. My mind's made up by the way that I feel. There's no beginning, should be nowhere. 'Cause all my love you can depend. Gotta keep on moving. Oh, it's winning the wind. Oh, everywhere I go. Yeah, oh yeah. So if you really love me, love me, love me, come on and let it show. Come on and let it show. Come on and let it. Come on and let it show. Come on and let it show. Oh, come on,
come on, come on, let it show. Come on and let it show. Come on and let it show, baby. Come on and let it show. Una que a mí no me gusta especialmente es la parte casi finalística de Pretty Woman's, sí. Os acordáis perfectamente. Aparte fue, creo, si mal no me recuerdo, fue el videoclip del... Sí, porque las otras canciones más antiguas y esta justo había salido en esa época. El grupo este nórdicos, de los Roxettes, él y ella y él. Y entonces it might have been lost, it might have been lost. Puede que fuera amor lo que tú sentiste y puede ser que no, puede que ser que sea una rumacus. Vamos a ver qué tal nos pareces. Yo estoy resfriado, que no te ha criticado, y ayer dormí prácticamente 28 horas. En lo que, no 28, no, que sería más de un día. Una 18, prácticamente. Mascavilla, but it's over now. Like a whisper on my pillow, leave the winter on the ground, and wake up lonely. This air of silence in the bedroom, and all around, touch me now. I close my eyes and dream away. It must have been love, but it's over now. It must have been good, but I lost it somehow. It must have been love, but it's over now. From the moment we touched till the time had run out. Make believing we're together, that I'm sheltered by your heart. But in and outside, I turn to water like a teardrop in your palm. And it's a hard winter's day. I dream away. It must have been love, but it's over now. It's all that I wanted. Now I'm living without. It must have been love, but it's over now. It's where the water flows. It's where the wind blows. Yada pim pam. Pim. Da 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 da. Ba, ba, ba. Llega la parte finalística, eh. It must have been love, but it's over now. It must have been good, but I lost it somehow. It must have been love, but it's over now. From the moment we touch till the time had run out. Yeah, it must have been love, but it's over now. It was all that I wanted. Now I'm living without. It must have been love, but it's over now. It's where the water flows. It's where the wind blows.
Oh, but it's over now. Now I must be love, but it's over now. Pues sí. Aquí cuando parece que la peli acaba mal y luego no, porque el conductor que la lleva, el de las limusinas, al final se apiada de él y la lleva a su casa porque ella quiere un final de cuentos. Y como es un final Hollywood, pues al ser un final Hollywood no merecemos un final Hollywood, como no podía ser de otra manera, que es una película chica de Hollywood. Venga todos, Alphaville. Let's dance in the style, let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us die young or let us live forever. We don't have the power, but we never say never. Sitting in a sand dream, life is a short, and the music's for the sad man. Can you imagine when this race is won? Turn our golden faces into the sun. Praising our leaders, we're getting in tune. The music's played by the madman. Forever young, I wanna be forever young. Do you really wanna live forever? Forever and ever. Forever young, I wanna be forever young. Do you really wanna live forever? Forever, forever young. Some are like water, some are like the heat. Some are a melody and some are the beat. Sooner or later they all will be gone. Why don't they say young, stay young? It's so hard to get on without a cause. I don't want to perish like a fading horse. Youth is like demons in the sun, and demons are forever. So many adventures could have happened today. So many songs we forgot to play. So many dreams swinging out of the blue. We let them come true. Forever young. I wanna be forever young. Do you really wanna live forever? Forever and ever. Forever young. I wanna be forever young. Do you really wanna live forever? Forever and ever. Forever young. I wanna be forever young. Do you really wanna live forever? Pa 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 pa. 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 Esta me encantas. Os voy a hacer una que me encantas. Ya llevaremos 35 minutos mínimos. Pues 33:53 me he equivocado de uno. Cada día están más guapoleras. Quebec, lo quiero ir a Le Quebec. Qué pesadilla antes de la vida, chiquilla. Siempre estamos con las mismas. Y que, ¿tú te crees que yo tengo 2.000 euros para ir a Quebec, Luz? Es que te lo juro. De anuncio, lo digo muy en serio, chiquilla. Pues ya sabéis que esta es original de Charles Aznavour. Esta ya os lo he dicho muchas veces. A mí me costó mucho saberlo, Carlos, supe de casualidad. Tampoco te vayas tú a pensarlas. Y esta es de Notting Hill. Hoy nos estamos haciendo en Julia Roberts. Hoy nos estamos haciendo en Julia Roberts. Esta es Notting Hill. Esta es Notting Hill. She may be the face I can't forget. The trace of pleasure or regret. Maybe the treasure or the price I have to pay
She may be the song the summer sings, maybe the chill the autumn brings, maybe 100 different things within the measure of a day. She may be the beauty or the beast, maybe the famine or the feast, may turn each day into a heaven or a hell. She may be the mirror of my dreams, the smile reflected in a stream. She may not be what she may seem inside her shell. No, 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 no. Es una canción que a mí lo digo, Elvin Cotelos. De joven me parecía que me parecía en el barco, mis amiguis del barco. Estaban entre él y Fito Páez. She who always seems so happy in a crowd, whose days can be so private and so proud. No one's allowed to see them when they cry. She may be the love that cannot come to last, because indeed from shadows of the past that I remember till the day I die. She may be the reason I survive, the why and wherefore I'm alive, the one I'll care for through the raw and ready years. Me, I'll take her laughter and her tears and make them all my souvenirs. For when she goes, I've got to be. The meaning of my life is she. She. Oh, she. La verdad que me ha salido. De la yo sinceramente pienso que de la que me sale mejor. ¿Sabes lo que te quiero? Lo que te quiero decirlas. Y ahora ya para acabarlas, vamos a hacer, yo que sé qué te puedo decir. Alguna que digas en la que me. Alguna que diga que en la que me conviene, quiero decir, de la que digas. Pues sí, de la película de Mannequin, Nothing Gonna Top and Nose, Nothing Gonna Top and Nose, que nos la merecemos porque al Xavi Van, que hace mucho que no nos visitas. Hace mucho que no nos visitas, Xavi Van, pero esperemos que nos visite porque nos cae muy simpático Xavi Van. Visto cómo nos sale con todos los demás. Son desastres, desastres. La masculinidad está mal, mal. Reconstruyámoslas. Looking in your eyes, I see a paradise. This world that I found is too good to be true. Standing here beside you, want so much to give you. This love in my heart that I'm feeling for you. Let's say I'm crazy. I don't care I'm mad. Put your heart in my hand, baby. Don't ever look back. Let the world around us just fall apart. Baby, we can make it if we're heart to heart. And we can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us now. I'm so glad I found you. I'm not gonna lose you. Whatever it takes, I will stay here with you.
Take it to the good times, see it through the bad times. Whatever it takes is what I'm gonna do. Let them say we're crazy. What do they know? Put your arms around me, baby. Don't ever let go. Let the world around us just fall apart. Maybe we can make it if we are heart to heart. We can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world is out of lovers, we still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us. Ooh, all that I need is you. All that I ever need, and all that I wanna do is call you forever and never and ever. Hey! Hey! Kim Cattrall y Andrew McCarthy, por supuesto. We can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we still have each other. Nothing's gonna stop us. We can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. We can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this war runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. We will build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this war runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us now. Pues mira, vamos a hacerla porque me apetece. Sí, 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 vamos a hacerlas. Spero che guste perché è una donna Summers. È una donna Summers. Ya saben que la donna Summers a nosotros nos gustas. Last dance. Last chance for love. Yes, it's my last chance. Ven aquí for romance. Ven aquí, Patito. Trency tonight. Trency, Vina. ¿Dónde estás? Trency, Vina. I need you. Trency, Vina. Ven aquí. By me. Trency, Vina. Beside me. To guide me. To hold me. To scold me. 'Cause when I'm mad, I'm so bad. So
Let's dance. The last dance. Let's dance. The last dance tonight. Last dance. Let's dance for love. Yes, it's my last chance for romance tonight. Whoa, I need you, baby, beside me to guide me, to call me, just call me, 'cause when I'm bad, I'm so, so bad. So let's dance, the last dance, let's dance, the last dance. Let's dance the last dance tonight. Ooh, ooh, night. I need you, baby. To guide me, to call me, to scold me, 'cause when I'm mad, I'm so, so mad. So come on, baby, dance the dance. Come on, baby, dance the dance. Come on, baby, let's dance tonight. Nos ha encantado, ya sabe que a nosotros, a mí lo que me gusta cuando mis niños me vienen a hacer cariñito porque se lo merece, me lo merezco, se lo merecemos todos. Nos lo merecemos todo, un poco de esperanza, color esperanza, color esperanza. Ya sabe que a mí la música me los... Color esperanza, lo que te quería decirlas. Y quizá que tendríamos que cantar una lag ones, pero no sé cuál podemos hacerlas. Es que no me suenan. Pues sí, esta me apetece, que es la de Robin Hoods. O Robin Hood o los tres moqueteris. Creo que son los tres moqueteris. No te digo más, no te digo menos. Son los tres moqueteris. Pues nos gusta. Que el Brian Adams con el Rod Stewart y el Teams. Sí, son ellos tres. Son ellos tres. Sí. Qué pesadilla antes de Navidad. O sea, la manía que tienen con los anuncios. Como si alguien mira este canal. Es que nadie lo miras. Yo la verdad que ya no sé cómo contaroslos. Yo no sé cómo contaroslo, digo en series. Look into your eyes, you will see what you meant to me. Search your heart, search your soul. And when you find me there, you'll search no more. Don't tell me it's not worth trying for. You can't tell me it's not worth dying for. You know it's true. Everything I do it for you. Look into your heart, you will find there's nothing there to hide. Take me as I am, take my life. I would give it all, I would sacrifice. I don't tell me it's not worth fighting for. I can't help me,
It's nothing I want more. You know it's true. Everything I do it for you. Oh yeah. There's no love like your love. And no other could give me more love. There's nowhere unless you are there all the time, all the way. Da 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 da. Look into your heart, baby. Ba-da-da-da-da. Oh, you can't tell me it's not worth trying for. I can't help it. There's nothing I want more. Yeah, I will fight for you. I lie for you. Walk the while for you. Yeah, I die for you. You know it's true. Everything I do it for you. Pues nada, chicos, ahora sí con esto y un bizcochitos, nos vamos a, yo que sé que nos vamos a comer un vermuto, ¿no? Y a ser felices en otra parte, o bueno, más que en otra parte, en esta misma parte, pero en la intimidad del hogar. Sean dignos y benignos, human being, las vidas bellas. Tendrás amores, tendrás amigos, tendrás compañeros de viaje, como vienen a ser Trens y Archibald, que yo la verdad que no está escriturizado el amor que me dan y que les doy y que nos damos todos. Es una ternura, una alegría de las huertas, ¿eh, cariñitos? Pues esto, nada, sean dignos y benignos, roars, y sean gatunos, sean miau miau, sean bub bub, sean wow wow, y sean felices. Inténtenlo, al menos inténtenlo, que lo único que tenemos en esta vida es la vida y a ti mismo. Inténtenlo, por favoríticos, y viva las mascotas, che hoy en día ya son familia, ¿vale? Ciao bellos, ci vediamo più tardi o mezzo. Ciao Felix Wande, tu